Saking basa. Kenehné tiang ngigel ka serongga maan saja. Pas alih, baas pipis yang situ sing duga kan. Sekarang sing dian baas beneh ngigel ini. Siap. Ah. Yuk, itu cak selamat. Saya perkenalkan ke diri. Ya. Sudah tahu nama saya saja? Sudah apanya? Bilang menjadi pemujung, gitu. Awak-awak gitu, dini munyi, padahal dadongnya cang empu. Kalau ibu, jungok, gitu. Ada caci bela kita, ada si kengket, adanya berketimpal. Terus cara lih kan nempel, pantongan, ya. Pergi no mati di serongga, nyampe. Banyolan deh, sampai tani yo alih banget. Deh, yo alih banget. Udah ketelun, mata keluk. Sekarang nih, oné anak tiang kan, siapa saja itu namanya saya. Lupa saja. Ngom, ngom. Lemo cenik kalau kita ya kena. Ngom, ngom, tinggal di serongga. Wah, biang apa? Nanya tadi gua. Mumpung mau telu. Sodomi ini emang melawan pandemi ini. Apabila demikian, saya sama saja goyangnya tidak lapis. Padahal tidak kebisaan. Dong cadi ramé barak di situ, di mana? Orang mau tuh biasa, mau nambah barak kali. Di rumah orang ngasih. Lama saja, ngoyong tidak kerja saja, apa saja tidak magaé. Lah itu semua sing magaénya. Ya, saya punya asahannya, asahan Pedagang saya, asahan jualan saya. Hah? Dia tawang lah, ayo mumi nih. Pedagang ya. Perjualan saya macam-macam apanya dong itu. Ya, kok pedagang lemari. Pedagang sertifikat lah, pedagang. Lah, payu. Tentu kena Tuyul kulon. Liu sama ya, tuyul, tuyul gitu. Hah? Di belakang ini lawannya, ya. Saya nggak jual, oke. Saya nak ngelas Suryo timpal ini, Pak. Meragaan tiang. Lanjut kan. Sini, Cang. Amplop, Bang, aroh. Cang sing congak. Bau, bau lah, capek sangu cang mayah rentenir bener. Nah, ini saya bikin konten saya. Di Kuta, Bang. Ya, saya ngekonten di Kuta, namanya DR Pangot tuh. Saya rekan-rekan BG set. Ya. BG set. Bes. Nah, DR Pangot. Ya. Saya Ah, iya. Coba saya jalan lama, ada beberapa ngomong. Saya nak bahasa cantik, masih apa-apa. Akhirnya saya bekerja di sini, di Ketepeng Reges. Namanya udah ada susah, dia belum mau gede itu. Bisa melihat, yuk. Lama saja dia bisa melihatnya, apanya dong, di tubuhnya. Itulah dimakan saja. Semua sing gitu. Saya sama nyaman saya sini, cegek saja pulau nih. Yo sayang, yo, cang sing sayang. Makanya saya kalau tidak bekerja di sini, di manalah? Kerja saja. Apa? Kerja. Itulah kerja. Jelas, ya, tepuk tangan, jelas. Jadi kan, kalau coba tepuk tangan, cicing, Pak, kau. Orang cicing mulutnya. Ya, saya kaunya jadi dia. Adiknya. Ajin gue sih saya ajak menggambar. Lo. Katakanlah saya padaku. Ini sudah kelamaan saya. Malam. Dulu. Apa artinya? Lo. Rai, Ade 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 Rai. Do, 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 do. Bungut jika ada di bala lino. Aja kira ujan ini bungut, ada, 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 ada. Kok apa yang memunyi? Dah, bungut cang wada-wada ini kadang ada bungut di pada luang, bungut buaya. Awa, bungut cang buaya. Oh. Pedih ya, Pak Rao. Tuh, tukang bawa kopinya situ. Jahat saja. Odoh, odoh, odoh. Kumat penyakit nyi. Boreng cang nyi mara. Yang suba nyi kang ngatur ayah ka seronggo. Amah malu kene, ubah deh, udah cacak anggo boreng. Kene, bunyi lengah-lengah besu mai. Nak di seronggo, nak sedemen ngalih sekan-sekan, lengah ngalih, ah. Oh, dong keto. Dong lengah-lengah, nak alih di seronggo, nyi lengah. Dong cang barang lu lengah gitu. Sing tawang kene lengah nyap. Aduh, aduh, aduh. Jenengnya ada lain. Tau. Suba liu penonton di jaba. Suba liu. Ini gak ada calon arang di mana saja tidak ada apanya. Odoh, odoh, bahasa Indonesianya. Ya, itu bahasa Indonesia. Pak Jokowi menyarankan berbahasalah Indonesia apa? Oh, bahasa Indonesia apa? Nya dong. Bungutnya ada rai. Wow. Ya, mula sekali penonton di jaba niki nuwun tepuk tangan pang semangat ada rai. Bisa, kagak aneh, ya, tepuk tangan, tepuk tangan. Rai. Ah, eh. Rai. Ah, eh. Rai. Cicing. Ben, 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 nyabder bungutnya. Aja, lepas nunggu ni, mari berdiri kacang. Saja né ya masuk keto ada rai. Ngayang, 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 ngayang. Ditu nah ada rai. Apa ya bu basang? Terus cicing kan nama plastik. Ben, ben, ben. Tunas icang, cang lagi ini nah, nyak ke matur, cang nyak jero mangku seronggo aja laku dikira. Aduh, jero mangku. Jelas tunas panglukatan ngambil jebos akmana niki. Tau dua. Adi gitu. Atmanya nih. Atmanya ya. Ye, saya sudah kebiasaan asa. Oh, saya anu. Oh, toh, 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 toh. Ngerti gitu apa orang cang orang? Nyen. Oh, nyi ngerti apa nih orang cang marah? Ngerti saya. Ah, kayak gitu. Atman Mangku Songo. Weh! Weh! Macam-macam nyi. Ya sekarang nyi tunas icang di dalamnya. Ye, Mangku Songo nak timpal ada gitu. Nyi mah timpal. Pak Kadek ada nih. Weh! Ada suruh mangku jadi nyi ngawak-ngawak kena. Nak baluweng, udah jadi linggih jadi jero mangku jan panggul Ida Betara. Ah. Udah dalam. Iya kan? Ida Betara Pura Dalem. Weh, ngawak bunga jadi Pura Dalem. Oh. Oi, Ida jero mangku sampun, kene apa nane masucian. Nyi, Bang. Deh, Bang, basuan. Basuan apa? Masucian. Bungut nyi apa ada foto nyi kita masucian, bungut nyi cara buaya. Kan basuan masucian kan sing masucian ben. Bodoh, bodoh. Tahu. Derai, saya gaya dah. Eh, bumi ini orang keto kan. Yan mula sekadi saya ngot tegak ibannya. Ah. Jepit batis, ah. Jepit. Jepit batis, ah. Adi jepit? Jepit, yan dadi anak istri né jegég luih, harus jepit batis, ah, majalan. Yan kal negak harus matimpuh, jepit batis, ah. Hah? Jepit batis, ah. Oh, au kau. Adi, au. Bekeplok butuh. Wah, wah. Eh, eh, eh. Sajan, sajan, ini sajan, sajan, ini, nah. Iya. Dija nyi matur, dija nyi ngaturang ayah né, nah. Melah-melah bungut nyi matur, nah. Di lapang jero hidup pura. Nah, masih lupa ini. Saya kau pokoknya nyi, negak, negak, malu negak. Ya, jangan halus-halus ini. Dah, dah. Coba lah. Pusang anak rareng songang. Begini si mandum ngang, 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 ngang. Sayaga Ida Dané Rai. Sakit lima anaknya. Hei, jangan dicerongol tuh. Kalau bikin apa-apanya tidak kena, pasti yang nyos gitu. Oke, tuh. Sing nengon-nengon nang ada orang ayah dini. Sing ada nengon-nengon. Kalangan katos. Katos. Dija nyi ben ngalih mangalih sai. Sing ada. Sing ada. Ida Rai. Ya. Dija nyi mirib mangalih sai pada jegég-jegég yang dini di jagat Seronggo Klod. Yang ngalih di Seronggo Klod. Sing ada jegég. Sing ada. Dija nyi mirib mangalih sai pada jegég yang. Di Jakarta. Dija? Jakarta. Di Jakarta. Caranya nya. Luna Maya. Bungut di Luna Maya. Wéh, bas perawadan saya potong ini gitu. Oke. Bangun. Jepit batis, eh. Ah. Mai, paan. Wah. Ini ngai-ngai kan, ini ngai-ngai. Ini udah ada tonang. Udah jepit batis. Majalan, jadi dan aluh tu harus alap majalan. Ini. Mai. Mula penabuh sakit gedé né, né. Ah, beli keruk manis né, wéh. Wah. Nu nyaleg, nu nyaleg. Kan beli keruk. Wah. Hei. Udah ada di sini. Ente lo. Baru. Ini mula, ini mula, asal maan ketarane gedé-gedé, nomor satu. Begitu demen, no. Dere. Hei. Dere masalah. Hei. Ngira-ngira dia. Dori. Dori. Ah. Ini udah itu, Dori lagu. Komen ngajak liku luas kan. Ini udah, ini udah jajan ulangnya. Hah? Bangun barang. Wah! Kenapa bilang orang? Di pura ada raya tadi gitu. Yé, raga ngaturang Betara, nunas ican Betara, raga pas seken-seken beneh. Oh, kéto. Sing dadi bobok. Oh, kéto. Beneh saja, sing dadi bobok. Ledang. Betara tiang nunas seger. Ah, kéto. Da Nyai Lenglen. Yén nak ngiring masolah kéngkén. Di dori, yén nak ngiring di dori. Masolah kéngkén ngigel. Milu ngigel. Ngigel. Eh, bungut buaya, eh. Ngigel, ngigel. Kata aja jadi dua sih, muh tidak. Kena benjol sih, ya. Sorry, sorry. Yan sawangan semita. Iki sesaras. Iki kenanya, iki kenanya. Sakit, kawan. Apa ini sakit? Nih. Apa? Nih, no. Apa dong, Lenong? Tebu, tebu. Apa dong? Tebu, tebu. Nah, ini. Eh, lu bak Indian, hei. Oh. Cang matakon jak jani. Apa? Yén nak ngiring dija. Coba takon semeton yang sareng sami. Yén nak ngiring dija. Ah, ah. Buat awang nak ngiring di pura. Sing, maksudnya yén nak ngiring Ida Betara pasti di dori. Yén nak ngiring di dori, nyi udah di muka aja barang. Memangnya nak ngiring itu harus dori? Harus. Bobok. Dija ada bobok. Nak ngiring dori, oh, nyak dori. Ibuan Betara lunga tuh. Wing, wing, nang apa nasi meluk. Wah, tuh, dorian mau, kebok kuda. Saya jaga itu nak tahu nak macalang, malu nak mengawasi, dah wangi. Tadi kena, pokoknya, nyi jajan nyi penyeruan. Oh. Cang ratunya jadi, nyi harus ngutang cang. Di dori. Bé, bé, di muka. Aja aja nasi nyi, bé. Dori. Inguk, cang. Nyi udah inguk. Wak peduli loh kene. Oh, bungut nih lo. Mani, mani. Cerawang kan. Nyenang ya, nih. Ya, dari, dari, dari. Nyi udah, nyi udah. Nenek kap di bawah nenek. Nak madanganan, madanganan, madanganan. Ya, kéné, limo, kéné, kéné. Jangan kéné. Wah! Ya, madangan sih gitu. Kéngkén. Eh. Apa nih cadot? Tuh, rasa tak. Mula nyemuk tadi buang sih. Bilang madanganan kéné. Set. Ore nyi, maju. Duh, casa duga ngalih kaki-kaki kéné, ha? Wah, kaki. Bungut dia. Siapa lah cucu nyi? Kejalan cucu baru aja yang kejeruk. Hai. Ya. Naik. Naik. Kéné. Eh! Kéné tuun, tuun sing menik. Nah, ulang. Naik. Naik. Kéné. Nah, dua nyumunan. Wah! Eh, Sunada! Biasa ini, biasa. Hari cak ibu, jangan. Nyi sajan celana nyi breng-breng apa nyi mai, ha? Aneh lagi godaan apa? Ini buat. Saya ada luang, kan? Ada. Oke. Ya, saya apa jane nak ibu lagi ini. Oh, ibu, ah. Para teguh yang mai bangun teko ya. Apa, apa, anak weh, anak tu, ya, apa tu? Ya, saya apa yang ibu, oh, ya, apa, oh, gitu. Oh, gitu. Main, orang anak. Sajan, sajan. Nah, nah. Nah, Bang, bén, bén. Ya, né kéné, kéné, Bang, gambar kéné depan. Igal, igal, igal. Ya, nak ngiring di jauh, Dori. Nih, Bang. Ayo, nih. Dori. Ngiring, Dori. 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 Ini uji coba ini, Pak, Pak. Kalau dia patuh ini monto, cak monto, cak tuyuh, kan. Apa mimik ni, nah? Aja liu sih, cak. Bang, apa yang bisa mobil main, Bang. Lama ada balik namplok, ada patuh. Nyén orang nyiman amplop nak ngaturang ayah, mai. Apa? Ngaturang ayah, nak sing mabayah, mai nyengai-ngai, kan. Ngaturang ayah, jero mangku seronggo, nelpon mara, ajak I Johan. Begitu? Orang ngatur ayah, mai wéng ngatur ayah, jana wéng nah, di pura jana ada karya jani. Oh, gitu, Pak. Ah, nak ngatur ayah benar. Kan pura kan ya, ayah kan. Eh, tidak bengil nyé. Sing dadi kéto, yén raga dadi pragina harus ngatur ayah tulus ikhlas, wangi. Oh, bungut nih. Maksudnya kéngkén? Coba aja saya bapes sama apa? Yo. Bungut cang kéto, kéto. Sing, cang. Cang ora bener-bener. Oh, kéto. Cang bener. Kan dia lebih jatuh sing ngayah. Sing ngayah? Aduh, main ngayah. Oh, balik dulu ke sekolah Aris ini. Ke sekolah apa? Aris kan. Nying lah Aris kan ini? Aris céléng. Aris céléng? Oh, udah sekilo. Bungut, jelas sekilo. Udah kilo, Nyaman? Ada apa ada nang arik? Nyén arik? Timpal nang nganten panak. Nyén ada ané? Siapa saja itu namanya saja, sungguh. Lén, lén. Apa sebenarnya ortang itu? Main, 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 main. Ija raga ngaturang ayah né. Di Seronggo. Di Seronggo. Mula kéné payasnya. Kéngkén. Dok. Gelongi nyerendengan. Benin lalu benin, benin, benin. Nulisin aja tuh, Gus. Sing sih gitu. Ah, rokok, Gus, yuk. Yan moné déh penabuh semangat luar biasa, tepuk tangan dulu untuk penabuh ya. Oh, dija main lah dini kan manis Seronggo. Ayo, beli. Dikira udah ngundul nah. Ulap. Wénten tukang suling mriki. Ki tukang suling nih. Nang, nang, Pak, upin suling. Nak luung san dingeh tiang ulin duri, lindunian derai. Halo, dingeh tiang suling. Ya kan? Jaro, Pak suling. Adi jaro. Tilu. Imut, imut, imut. Lah, tukang suling apa jaro, kok? Eh, ngai-ngai kan. Coba aja tukang suling orangnya paling jaro, ha? Oh. Coba, tukang antara sekan gol, tukang suling paling dua kan? Paling jaro, kok. Di jalan paling jaro, ha? Ngenang nekep song. Iya. Ada song suling nah. Ngai-ngai kan. Coba, coba upin suling. Pak Nyan. Pak Jeko. Nggih, Pak Jeko. Né selamat. Hei. Nggih, nggih. Upin, upin suling. Da mata apa balik? Upin suling. Dah, Pak Jeko nyak, nyak lu, lu. Ben, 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 ben. Dia nyak kau. Pada baruang sih. Béh, Déwa Ratu, luung né. Dija béh maan ngalih sai dini. Wéh, kok tepuk tangan untuk tukang suling. Jadi sautné ke kendang. Saut ke kendang, ya? Iya, Po, iya, Po. Saut, saut. Saut, saut. Kéngkén, kéngkén, ya, Po. Suling cut munyi. Kéngkén, kéngkén, kéngkén munyin suling, kéngkén munyin suling, ya. Sautné ke kendang. Kéngkén. Bungut ni mula kuah prasida néné, nah. Udah bungut cak prasida nak ketung. Sing kéto munyi kendang, coba ada suka kendang, ada munyi kendang. Ada munyi kendang, cek, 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 cek. Terus sing. Oké, cek, né ton sing ngaé, kéngkén munyi kendang. Oh. Nak disuruh ngoleh ngalih, oh. Adi lengah-lengah. Udah, ngondéné nya. Nyi sing kéto nak ngatur ayah sing kéto cara nyi ya kéto nganggo apa kamon warna pelung, kancut pink. Hangkén nyi apa warnané né? Banyak palas. Dijané, yang ngalih tu pang senada selaras tawang nyi warnané. Banyak kéngkén. Banyak jegég. Nya orang. Jang. Coba aja takon sama takon sama dia jegég né. Sesekan jegég di luar. Maksudnya kéngkén. Coba aja takon sama ada rai jegég. Wah. Ini apa anaknya dorong? Bagus nih orang. Berarti nawang gue sih datangnya. Kuping ya bongol. Again. Pangok gitu bungut. Bagus. Sekan nih. Ya, tadi Serongo ada meraca bagus, berarti rahung meninggal. Rahung bungutnya rabon gitu nah. Oh. Nyi ngaé-ngaé kan sih gitu. Biar kakas kekes polonya main. Bisa kakak kekes tuh. Sing dadi nak kakas kekes. Kekes sing dadi kakak kekes. Sing dadi ya raga dadi anak luh, pang dadi anak luh luwih. Nah, nyi nak luh luwih ha. Hah? Mabusana sarwa luwih, meluung, jegég, alap. Sing carani samprang, masampreng gitu ha. Tolih nak potong, jadi janji ben ngalih maan sai kéné, nyonyo leles. Ah, saru-saru ya. Iya. Jadi keduan mak aja ya. Bang, jai. Jangan pasrah. Sing kéto yén raga sesama anak istri, ngurin nak ané paling melah raga kan manyama ajak dua. Luh peturu luh. Oh, gitu. Raga manyama ajak dua. Luh peturu. Jauh, bro. Social distancing nih. Apa ada nih masalah singking? Hah? Apa ada nih itu? Apa lagi marah? Susah bahasa singking. Social distancing. Jaga jarak. Coba orang, Pak. Udah jarak jago. Mah jago. Jadi caranya ngomong jadi mungkin sing kéto. Ya cara jani kan ada virus. Harus jaga jarak. Nyi ditu cang dini ngoyong kéto. Virus apa? Corona. Kok iki jeneng ini? Iki jeneng corona. Kéné carané. Lah nyi meka jumah. Lah. Lah, suluin raga kéto san jeneng corona. Oh gitu. Jam kok lah meka jumah terus sulung, Cak. Makudiangnya? Pakpak, Cak. Nyi cara Sang Hyang Kedol Lumping, nyi ngaé ke pakpak, nyi sing kéto. Raga tujuannya mai menghibur ini. Menghibur. Ada orang ayah pang maan. Menghibur pang maan. Dan malu. Nyén mekuk kétoné. Oyong boy koyo. Apa? Amat sakti ini dini. Mara sledek cang bebungkan tendén nyi. Oné cang ngogar ring kebo bijaban. Oné anak ini dini mau. Dia bahaya bagi pun. Nah, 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 nyak ngeling panana. Sing kéngkén. Gas, aman gas ngeling mai, bang upah nih nyonyo. Sing aman yang di bendera. Ya. Apa? Apanya Mak Cicing? Yang ngeling. Yang ngeling, oh, derai bang nyonyonya. Mana? Gas, gas, ngeling, gas. Enggak pernah, pernah. Siap meninggal, Cang. Benang, benang ya uyut bungut nih. Pelih jadi jane ngemik-mik, nyesel ya tuh. Begitu ya, uleng, ya, uleng, ya, uleng, ya, uleng, Cang. Beda sama saut. Main nak, main, main. Main nak bapak nak dulu, turun ke dulu, saya di jojo. Main. Sik, raga luh peduru luh harus pak, pak, raga amanya. Apa kena mak nyine tawanan? Hah? Apa kusut nyi mara? Tuh, madana Nyaman busung. Apa to? Selepan. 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 Oh, gitu. Iya, iya, iya. Selepan, Bang. Bunyi. Kal magending. Magending. Tes penabuh, ha. Dur ini pasal sido. Cék malu munyi. Adung bungut nyi ya. Biasa yén cang ba adung bungut jak penabuh, nyi jadi adung malu. Nyi ngadung bungut malu ditu. Jak penabuh, ha. Bungut, bungut. Adung. Dija ka dija ya nada ya. Nah, alih-alih nah kangguang né. Raga nuut né lengeh-lengehan. Nah, magending, magending. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Wéh, sing jak kéto. Iya. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Itu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Lantang, aduh. Nyumun, nyumun, main apa, main? Ya, ini jangan. Sing, nak mula, nak alih nyi mula dini. Oh, iya. Ayo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ayo, lingah semut buaya. Wah, wah. Pangot, pangot. Wah, nang lano. Nyi udah, lo. Kita cicing. Bunga, dah, nyi saja, nu suak, bunga, nyi. Lah, magending jadi. Lagu udah dini dua kada. Kecitaan lagu banyak saja. Ikan, ikan, ikan. Di sini banyak kecitaan lagu. Di sini banyak menciptakan lagu, kita nak bungutnya. Melang, magending. Gong Aji Galih ada. Nya ada anak pesan, eh? Gong Aji Galih. Gong Aji Galih, ben? Gong Aji Tulang. Tuh artinya nih, tuh, nih. Ayo, magending. Ayo, magending. Beli, jen, tuk, tuk, tuk. Gending dangdut, kan? Gending dangdut. Sing, maksudnya tuk, tuk, tuk. Ah, cepat, Beli, kejek, kejek, kejek. Ya, pengen magending ya, udah di kartu, nah. Kejek, kejek. Apa orangnya marah? Kan magending ya, udah di kartu. Oh. Nyempel mungutnya. Udah di kartu. Eh! Ya, oh, jangan udah benar-benar. Kita bilang. Menap jadi, menap, menap, Bang. Gongnya, gongnya. Gong, gong. Nah, magending jadi magending. Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting. Ini bisa magending, ini magending malah maracang ya, Pan. Magending nih. Kayak gini. Ke sana kemari membawa Alfamart. Wah! Lupa Mas, main nih, main. Main. Saja, itu Mas Mira. Ijo nang kita ngapa Alfamart. Tuh, mana di mana? Jangan kita gimana? Ke sana kemari membawa Alfamart. Ke sana kemari membawa alamat. Alfamart, bungut banyak Indomaret, ben kita lagi. Genap ramangnya. Apa? Orang ayu bungut. Bungut buaya gini. Ayo beli begini. Bungut anak polos. Polos. Polos aja. Udah, ada sendiri lama. Basah ini lah ya, sebungut ini polos. Nang abang ya, tapi jangan, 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 jangan. Wah, gede. Ben, ini lagi. Ben, ijohan tak gen bejapan. Apa ini, Mak? Engkén? Pejohan. Ijohan tak gen, oh, johan. Kadang, kadang. Ini johan saja gitu, magending. Iseng jani tiang manuturan, uluké tiang jani padidi, marasa tiang sing ngelah gegelan, mangipi tiang kén anaké bagus. Boya ja bagus ring besané apiang gal. Nanging tresna suciné ipiang. Dasaré masadia kanti kawekas. Nyinayang bagus kena bagus. Kéké kena nyi goyang, iki goyangnya marah. Waduh, aku yang amah-amah nih. Sing ja kéto, sing dadi. Apalagi media sosial, liu dini sing dadi, kéto goyang tawangi. Yén goyang tuh harus ke kanan, jak ke kiri, kan. Mang kebagian kena katos. Itu gending apa? Itu gending lama tuh. Mang gending baru nih, Keken. Gending baru tuh. Keken. Gending tuh. Nih, Ken. Silih dajaneng sing lapis. Silih dlodan sing lapis. Tuh. Nyi kena nyi magending kalau nyi sing bisa. begini. Allah. Ikan. Jani sing ngapis, silih jajanan. Sing ngapis, silih blodak 5% per bulan. Tuh. Kan asli lalang saja sing kéto gending to. Iya. Tit, ada munyi kletat-kletit, kadén tara makirit. Ngis, jak makita manangis, kere jalan magaé, mangkara sing misi lengis. Polos. Aduh, Betara. Iya saja, ngalit-alit ya. Mémé bapa calon matua. Inggih, dah. Saja ké jani ngalih jempana. Eh, lupa, lupa ijin sing udah ngalih jempana. Tuh, gitu, bener. Sing kéto. Oke. Kayak gitu, kayak gitu. Mémé bapa calon matua. Hah? Saja ké jani ngalih jempana. Wéh, bungut ngalih jempana aja kemudian. Yunas Tirta. Sing, ayo ké mémé ngalih sentana. Tuh. Bébé, bébé. Sugih-sugih lan masugih. Salah sugih, lacur ikan tepuk. Puruh nasa nebuk kenyem gitu. Nyengeng gitu. Sing kéto, harus makanya manis, pang cara gula batu, tawangi. Iya, bener. Nyi harus makanya manis. Engké nak makanya. Ah, ya banyak kéné kenyemé luung ada gendingné. Manis kenyem rainé, tong ranayang nganyudang ati. Pada lemah bakat ingetang, pang bakat anggon gegelang. Yén anak lingsir ngorahang, manis batu kaucap, tusing lebih tusing kuangan, jogé gegoban rainé. Niki surat, surat serahan tiang. Sok. KTP, kartu jenazah terakhir. Ben, ben, ben. Sertifikat serahan tiang masih. Apang ada angen bukti. Anggo bukti apa? Kada di sentana. Oh, jangan sentana. Kali di hari H ini dua sebelum hari H ini bungut ada di sini. Adi bungut di sentana. Betul. Pilar bungut. Lo nak tahu orang, nah. Oh. Iya ning umpami yang gula batu ragan beliné. Manis saja manis kalau tiang merasa uyah. Tulung injil tiang terima tresna tiangé. Tiang adalah kainan beli bahagia. Tiang adalah kainan rai bahagia. Tore tarararero, tararo, tarerororaro, tore tarararero, teroro, tarerareraro, re, rai ngiring pituduh Bali, rai ngiring pituduh Bali. Dene, apa kadangnya jokot, tetonong? Kot, jokot, jokot. Rai ngiring pituduh Bali, jangi janger seng sengi, seng seng janger seng sengi, seng seng janger. Aduh, umah bungut. Eh, eh, ini kéngkén kenanya, ini kéngkén kenanya. Jangan apa dong, Uli? Apa? Yé, coba ya. Seriangan to rora roni. Ini beli ada tongos. Ijen. Ini nak uyang bona. Seredo. Ini apa? Seredo. Seriangan. Semira. Ah. Serigal. Wah, ini kan ini banyak rezeki. Seriangan to rora roti. Kelap-kelap ngalap bunga. Pang sing banjar pemulasan anak gading. Jalan jani majange rara seriangan to rara rati rara si jang jang ijang rara si jang jang ijang rara si jang. Ngijang yang ngijangé. Apa jang? Kéto pepalianan dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang. Mapalianan Wayan Madé Nyoman Ketut. Ketut, bisa nyinot Ketut. Ketut, Ketut. Teteler lu gajang-gajang di Buléléng. Ketut garang maju nononanang Ketut celeng. Kemo lah banyak Ketut, Ketut. Ketut, cara gending ni, ni. Ketut. Ketut garing nyeneng di Mengwi, paras cara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Daen Bukit. Ketut garing liling montoré bisanja, liling montoré bisanja, modor Badung ka Gianyar, modor Badung ka Gianyar, kada bagian muat batu. Motor sing lah gaé. Udah dia ngaba batu. Alih kada ngaba batu. Kada ngaba pipi. Tua abo. Nyi ngaé kéné. Apa di sekolah cok dia mau ketawa. Kada bagian muat batu. Batu sira. Ada batu sira. Batu akik. Lanjut deh. Batu akik. Bé, lanjut deh. Batu akik. Bé, lanjut deh. Batu akik. Bé, lanjut gendingnya, lanjut deh, Bé. Batu akik. Bé, ada, Bé, lanjut, lanjut, Bé. Bé, Bé, Bé. Tuh, kan. Batu akik, batu akik, jamané jani jaman batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné keren beli, sing koné gaul beli, ané jani pangot lakar ngosok batu. Pangot liu ngelah koleksi. Liu ngelah apa koleksinya, Mai? Lah batu. Batu apa ngelah? Batu nisan. Kita batu nisan bungutnya. Batu akik. Tiang ngelah batu akik los kelor. Mantap khasiatné, Rai. Anu jukut. Los kelor. Saya kéto. Los kelor, Bang. Oh. Hanya apa khasiatné? Jongkok kéné kecirin ban spritus. Ajab, ajab, ajabané penting kancang. Ajab, ajab, ajabané penting kancang. Sing mikir manikal masuk tugas kampus liu numpang. Batu, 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 kala batu. Bungut apa nanya, Bro? Ketumpuk, ketumpuk, dari cara pakit. Cara apa? Dari cara pakit. Cara apa? Aduh. Cara apa? Dari cara pakit. Cicing. Matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Bisa nyi lanjut, Bén? Bukit Jambul. Bén, Bén, Bén. Bukit Jambul ada di Kintamani. Kintamani ada gunung. Gunung Batur, Batur gunung. Eh, ini. Cang doang keranjang apa gedé nyito, kita wani Gunung Batur ada gunung dua kan kamane? Udah kewak-kewak nih, bawa begini, nggak ada nak bisa begini. Nyén begini. Nyén lah, dapat ini begini. Nyi sedih kita ada rai. Bo. Ai. Ya. Magending kan suba. Bo. Nak busan ada semetoné. Ada rayah ngigal mau. Kita banyak. Oke. Nyak nyi ngibé, nyak nyi ngigal joget. Eh, nak biasa niku ngigal joget, dong ngigal joget. Ya ngigal joget, apa igalang? Tari telanjang. Coba rokok. Oh, oh. Pandai daripada yang lain. Nyi ngai-ngai, kira langsung jojang. Telah terjadi penangkapan liku kena dasarnya. Ye. Ngai-ngai kena. Kan spiral, waduh. Ngomong nyi spiral, ancah sepi nyi viral kena dasar. Nyi ngai-ngai. Ayo beli tabuhan. Tabuhan. Apa? Awan. Bisutan gue gara-gara nyanyi. Apa bodoh ke sini? Barung bunyi begini. Baru si opo setan. Aliang pengibing. Ayo, Ibing. Joget lah masuk gitu. Jangan taplok. Tuh, melawan lemah tengah, lemah ulang. Neng, neng, neng. Oh. Nah. Né masuk Yodik, ya. Manusa! Nah, sing kéngkén, pantén, rebat, rebat. Oh. Aja laku Pak Mandriano, isi panang né Pak Mandriano. Né, Pak, né, Pak. Suka, suka. Tensi cang betul, lé cang lingsir kada cang watang. Aduh, ada rai. Ada rai. Ah, kenyang lah ya. Eh, udah cek nomor tengah sih, Om. Nyi, nyi, bungut nyi sedih, reng, yang bedek, nah. Gila, dah, aku nyerah. Gila, aku nyerah. Gila. Sajak, oke, oke, oke. Nih, ujung di jenda udah aku di bawah, jodoh pada kau, gamelan. Nah, lawan, maju. Aduh. Ini madan nak ngayah. Bahan minyak angin, tau. Sarah, Sarah. Sarah. Nyanyau suud tu nyanyau. Eh, deh. Ada lu. Cuma bicarane, nak asal bedik ngadeg bone kene-kene. Mau kita bangkas-bangkas nih. Dong sajan bon parfum, Bli. Bli, swastiastu, sira pesengne? Wayan Yadnya. Ah, Bli Wayan Yadnya pesengne. Nggih. Bli Wayan Yadnya. Mula, mula kene bon parfum mau. Oh, sai mandas jumah. Oh, bersih. Tapi mula len bon parfum Bli dari yang lain. Dulur-dulur ini kalah. Tawang Bli bon parfum Bli ya. Heeh, dah, mula dua. Ngarah bener. Cang aja ni malih baju daki rinsung, Mbak. Sing, maksudne bon parfum Bli tu luung sajan. Adi jak mako ke bon, nah. Oh, kuang express tu, sing kengken. Eh, ini bin mani yang dot ngubah baju, dot rinsung. Apa, kan? So clean. Adi so clean? Eh, so clean tu so gede, clean cenik. Weh! Kaca nih, so clean. Oh, tulisannya itu nanya dah gitu-gitu. Tapi sing kengken, ane kene-kene cang demen. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Eh, belinya dan marah lihatnya. Nggih, ngaba buah-buahan nah ya. Buah-buah. Ngaba dah uluk-uluk. Baliknya nah. Ngaba blimbing matanam. Ngaba blimbing matanam. Kebing-kebing salah kaman. Ini balen tu. Lah. Ini balen. Wah, galak sih nak ramai. Oh, kau beli es, nah. Nggih, suksma beli nggih. Nah, nggih. Mawali beli. Nah. Mawali beli. Mawali ka Prajapati. Kemudian, orang cang beli ka Prajapati, nunas ica, dumadak, dumadak, labda, karya, sida, sida, lindo, dini, di jagat Seronggo, kelod, tawangi. Pos, tawangi. Bahasa Dharma, rago, jadi nak ingat, kan, Mama Sih. Saja benar. Suka tanpa wali duka. Demen atine, ngalih suka sing katepuk apa mawon. Sedotan raga dadi sisya, ini di jagat. Dija? Peran. Nih, nih, ajak adu sarwa pulas nih. Memang engke memang. Liang tiang ne kalintang. Napi malih polih ngayat riki. Jani pang sing serasa apa nih? Saja, Rai. Ada nih jani raga dini di jagat Ketepeng Reges. Ngiring sapamargan Ida nunas nugraha. Ida makelih. Wih, susah, sing. Jani lah. Pang nyi nawang. Mungkin. Doke Ida. Ada nih dini pang nyi nawang. Apa mau? Kisahnya tawangi. Mungkin. Pidan Ida madue kene, madue guru. Guru. Ida nabe, nabe. Ida mapesengan balu nateng ira. Iya. Nah, nu besik kan dugas pidan kalapu-lapu ulian pas mayuda kalah. Kalapu-lapu ni kan bisa selamat. Ya, pasti. Ayo udah pacan kan. Apa adane? Kegen. Alas genaan. Nyen nawang, jadi pasien pelih nyerang gojek dua. Ngiring kaki lagi dah. Ya ning keto jalan rai mabidabdab. Jalan. Gegancangan bajalan tang rerenang. Kaget. kéngkén ni cerna ayah. Uyang-uyang. Maro calincar cara bangké sekan cana. Sang meraga luwih. Nyuwun Ratu. Durus-durus mau titiang sisia Ratu sampun sayaga nangkilan seka medal singgih. Ida ya, Ida Makeling. Durus medal Ratu. Wantilan rem-rem ikanang wana cale. Ayo, apa beda jero mekelek, mawacana rasa yang gelem jagat lho. Ayo, ati dayuh satmaka jagat, ayo. Ngurup sira puri surup Sang Hyang Dewangkari. Rasa-rasa yang molo Ida Sang Hyang Baskara Dipati cepatan purun macam meleliap di jagat. Bener saja deh, Rai. Kawirna siti. Ngurita sira wirada sungsang natan hanapawan. Pacang mataki-taki mungguing sini wirada sungsang lampahin pamargi. Nggih, praya kena rasa, bawa rasa kelawan paliwaran kumake. Sampun sayaga nampa nyuwun titiang Ratu, durus-durus mau. Bibi. Ratu titiang. Paliwarahi. Singgih-singgih titiang Ratu. Muatun nak satu winasa pinganike. Inggih Ratu, dekapan titiang durna yatna, durus-durus medal. Loh, antekaken ripuk mikinan sira tuanta, Bibi. Sampun siaga pisan titiang Ratu. Turku Pramada. Oh, Oh, Bibi. Paliwara kirai pukingan iki. Wapan tuanda sampun asung kerta wara lugraha. Wa mulih semata marikanang yang sinembah. Suksmane manah Ratu. Lata mangkin nak wiscaya kena ritu sojar sira tuanta, Bibi. Napi wenten wacana? Nedya. Wah. Inggih titiang. Wantian awas-awas ritu asrama ya mémé. Wong atonaken wata kang sisia sadaya. Rep sirep tan wani lumiat. Wong ngantek ri pamijilanipun tadi. Sayuwakti maragi. Iya, Ratu. Sami sisia darmaning panjak, sapa sira aja dikanjakan sini, Ratu, pacang medal tan purun pacang mantap. Sami pada ngumpul tan purun meliang. Bibi. Inggih titiang. Satawinasa sayang Nyai. Sayuwakti titiang sisia kasayangan riki. Loto cedanin ri pamijilan sira rama ya mémé. Luir siapa, Bibi? Singgih nawang titiang Ratu, menawi ring dija rereh titiang saé. Iya to marikanang sétra Gandamayu. Luir siapa pawayanganipun? Oh, yang rereh ring Sétra Gandamayu, nunas nugraha waluya sakadi Sang Hyang Bhérawi, papalemahan anggan Palungguh Cokor Ratu, angob titiang nganten. Aéng mémé. Aéng. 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 Kepelang kita bungut Nyai. Nyertakan motor, bungut. Aéng, aéng. Luir mawibawa. Mawibawa kabinawa, Ratu. Ayo to amuji. Nénten purun titiang amuji-muji nika wantah sayuwakti. Wantian gargita ritu asrama ya mémé. Ledang pangluwih kayun ibu, né. Bibi. Ya. Oké, kawingking. Durus-durus. Kudu dilampah sira rama ya mémé. Inggih titiang wantah sairing, durus. Oh, iya. Kabaya botlot. Grinting pot. Oh, Bibi. Singgih titiang. Bangun, Nyai. Hah? Majujuk, Nyai. Ah, sampun, duh. Iring mémé ada dali. Maliang-liang mangkin. Titiang wantah sairing. Tiang sampun majujuk. Nang ngudiang Nyai nyongkok. Sampun majujuk tiang. Aduh, ya matangi. Bangun, bangun, nih. Bangun, Ji. Langsung makan saya. Nyanyi kéngkén tuh. Dan matangi, matangi tuh. Malih bos, boga kénten. Icéné boga apel New Zealand. Wah. Ring bank wénten manis tuh. Endep. Aduh, di manis endep. Wénten manis endep punyané apel New Zealand. Di apel. Di apel, di apel. Nunas lugra ji apel. Apel New Zealand itu dewan-dewan apel, ya. Sakti, dewan apel itu. Ni bantau aja ada dua. Salah. Yén sing mula nyi sisian mémé sayang andal-andalan mémé. Gendang pasang mémé, midén mémé nyai. Wah, ayo, yé, ayo, tan dados kénten. Wah, wah. Wang sana don dia. Titiang. Ayo, apa benjo? Sinampura, énten wénten manah titiang Ratu, sinampura wau bijul titiang. Oh, puanana wicara dahat katiba dini kaya mangké. Wénten wicara sané mautama. Sayuwakti nénten ten pawacana durus pawacana. Loto pepareng. Kudu dilampasi rarame mimi. Jumujung marikanang kerta pagusana. Sayuwakti Ratu, nika wantah pacang ibadah. Oh, nggih. Titiang wantah sairing sareng kekalih. Jamas banyak wong. Jadi dia. Ayo nunang parian. Kapan titiang tuna yatna, titiang wantah sairing. Oke. Woi, jedok bibi. Rai, dah yang ngejoh-ngejoh aja, Rai. Oke. Ratu, disampun Ratu medal napi wénten tel mawacana punika sisia titiang. Wéhan titiang maka sisia saya. Wantah saya, ya Ratu, tel titiang mawacana sareng kekalih. Bibi. Singgih titiang. Keluar kasih Raden Amerta Sanjiwani Rituas Ramaya Mimi. Wantah sayuwakti Ratu madaging. Satmaka katibening Tirta Sanjiwani medal lengan palungguh Ratu sakadi mangkin. Napi mawinan asapunika wéh titiang? Uri sampun siruh Ramaya Mimi. Wosang larakan sarining wongkara mantrem. Sunia layam suwania muata ajining pangiwa pangliaka. Kagelaran sira Ramaya Mimi kanang suwun negara. Mantra weci sampun kemargiasing Hyang. Samian japa mantra sampun nggih kawasa. Wongkara nunggal kelawaning wongkara sungsak. Rinangsuk dening angga sarira. Ungkara nunggal, ungkara nungsak suka kasikian. Samian aksara sampun makaduenan. Oponana Hyang Hyang Durga Berawi. Mapan sampun Ida Hyang Durga, bapa sueca ri Sing Hyang Ibu. Paling ke manusa tamba. Jin setan gamang donya dedemit anya-anya yaksa yaksi. Brogalo brogalian dan dewata nawasang. Madaging, Ratu. Manusa, brogalo bagari donya makejang sing pada bani ring anggan. Ah, satmaka dewata nawasanga. Cek makirik nénten pun sareng anggan palungguh Ratu. Oh, panana Hyang Hyang Durga Guri. Wong araning keluwung geni nadanana pawati. Nika sané mawinan pataken samian jatma nénten purun sarengan palungguh Ratu. Mapan suba kepeca, anu gede sanging dhuwur, gede sanging wasta, keluwung geni. Bener. Inggih, titiang. Mumpung mempang dina ayu. Becik dina becik mangkin. Lodo enak pepareng kelawan amaya mémé. Wanyuci laksana. Marikanang sétra bebajangan. Mangkin ngiring titiang Ratu lunga ka sétra bebajangan, Dé Rai. Nggih. Suba sayaga nyai ané orén cang mara. Suba basang-basang, suba peparu, suba sanak lingkung getih sama-sama suba sayaga. Wah, sampun Ratu, sampun jangkep. Sampun Ratu. Wanyi wisira yang yang durga gori bibi. Singgih, singgih, sareng titiang Ratu sareng kalih. Lan Rai sayaga. Yolo iya nunang parian. Singgih Ratu. Pamit saluirang upadaksina. Bang yang titiang sareng kekalih ngambil sahanane samian nika sarana. Yun umang anun lapu bar. Singgih titiang ngiring. Wagi. Jalan, jalan, Rai. Madabdab, Rai. Wagi. Iwata sampun marikanang sétra bebajangan. Won ngalaken sabda bayu Brahmanane. Ola makan. Sida nyuci laksana nyiwi sira yang yang durga gori. Wah, Om Bibi. Wah, jenenang parian latut lampah sira ramaya Bibi. Kala sangkeng dandara. Wontiana lila lila, wontiana lila lila. Oh, Om Bibi. Lagi-lagi pepareng. Wamit saluiring upadaksina. Banyak yang wong rare, rah yang wong rare, galih yang wong rare. Oke, oke, oke. Oh ya, sesira rame mémé. Oh, oke, oke, mau parah. Jangan. Luana kaja nunang pariatna. Ora mangaku rah wong rare. Aksi sing aku paling wong rare. Wantian kal gitu. Wantian kal gitu sira rapi. Boyolali. Mai melali. Malu sok ngigel ben lagi melali nih. Melali saras. Aduh. Saras hujan, hujan. Ulian liang kayu di Jawa Bayo nyangkat. Aduh. Sampun, sampun mada dali, sampun reki sami. Sampun samian mangkin Ratu, sampun mayas. Amu titiang manten Ratu. Limpur. Wantian mawisesa, wantian matur gama. Sayuwakti. Angup titiang dong. Matur gama, maraya Ratu. Bibi. Ratu titiang. Ripuh sira Ratu Mayas, sané mangkin kayun singgih yang ibu asapunapi. Satepung pinarayuta tanana sing salari sadoranta, Bibi. Genah ada derai, besik sing ada lempas kan munyin nyai itu. Apa marmitanian sira Ramaya Mémé? Injing mijil kaya mangké. Napi kemawinan kayun yang ibu mijil rahina mangkin tur manis sampun mayas. Mapanana wicara dat katiba dene ada maka ruangsa. Inggih Ratu, menawi ta wénten tel pawacana durus tel titiang sareng kekalih. Bibi. Inggih titiang. Wana ta sira rama ya mémé. Marikanang wana ka tebing reges. Wénten singgih Hyang Ibu, ngiring jari ngiring jagat ka tebing reges, sasapunapi? Pirang dina kunang lawas ikang warsa sampun. Buka sané riin, Ratu. Yuda sira nabeku Diah Walu nating indira. Wénten Raja Yuda, kawéntenan Ratu Yuda. Nabe Ida. Kinasurin pun sira Kebo Baradah. Tur mani suba lantas ka kasor antuk Kebo Baradah. Notanan apa wenih? Wiwéka sira Empu Baradah. Oh, né ulian wiwékan Empu Baradah. Wadah. Oh, manung punang pustaka kuning saya nircaya muka. Larapané ibun. Namandung nircaya lingga, nircaya lingga. Wantian polatra sira nabeku natanana singsa. Sadar, Ida Hyang Nabe. Duh, né mawinan. Wantian kabayang-bayang sira rama ya mémé. Sing ngidangang sabenerai. Jumeneng marikanang ka tebing reges. Nika kemawinan kalabu-labu, dasar main jadi ka jagat tebing reges. Kéwala bibi. Sih sira Hyang Hyang Pakulonan Durga Guri bibi. Mapan ada sih di Betara ya Durga Guri. Paweaken panugrahan angaraning Kluwung Geni. Nah, iya, apa iya panugrahan sané mawasta Kluwung Geni? Saluwiring ginelang, wantian gesang basmi buta. Napi sané kacingak, napi sané kakaton? Yén suba Ida duka basmi benyah kluwung. Benyah. Yala ana samaya sira rama ya mémé bibi. Yén ada sing titiang uning napi nika indik samaya, Ratu? Wong ngaturaken. Wong lare pinakaning upadaksina. Nah, kayun Ida Hyang Ibu ada janji pacang ngatur lare. Lare. Maka upadaksina. Upadaksina, to anggon pengantin jani. Bibi. Singgih titiang. Watangian kita. Bangun mai da rai da joh-joh mai paekan. Sanyanipun da kaya mangké. Natanan apa oleh? Napi wénten wacana ketiga tel yang titiang? Umu kita maka ruang sana. Satu winasa juga inganika. Ya. Sisya sayang mémé jani. Ya. Titiang. Oh. Kija titiang. Jumuju kita marikanang Kediri diraja. Tiang ka jagat Kediri. Yogya. Nak jatuh semua nawang dumun. Kéngkén, Nyai. Tiang nak masuk kapah-kapah murid corona niki daring mandan. Tan uning ngajah-ajahan napi-napi tiang. Kéngkén carane tiang mriko. Sogok. Bungut nyi sogok, ada cita mobil. Tuh, ada di HP tuh, sorok, sorok. Sherlock ada nak bungut nyi. Sorok ada cang ngengeng kurang nyi. Titiang murid daring tuh. Punapiang tiang mangkin. Bibi. Singgih titiang. Aja tenun sumanang niu. Mapan sira ibun tu pawekan panugrahaning andika. Nah, dong sumanang saya. Mangkin icen titiang nyai jelek, nyai takut iki, dong. Luata mangké jumujung kita marikanang Kediri diraja. Jani kemonyo ke Kediri raja. Panung sunu sira Prabu Erlangga pinakane pangwala sukses kanang daur daya. Nah, ada sunun panak Prabu Erlangga nah. Ane cenik biet tuh. Yo. Oh. Wong aran tu sira Raden Semara Wijaya. Raden Semara Wijaya peseng ne. Raris? Raris sapunapi ya? Iya tu pinakaning sarana. Iya tu pinakaning upadaksina. Pinakaning upadaksina. Saturing Hyang Hyang Durga Guru. Oh, sane saranane mau utama tu, Pak. Cucun panak ni jadi jemak kata orang. Oh, sarana. Oh, sarana. Ring dosane apa? Pinakane pawales sukses kanang antu daya sini. Nah, sepalan nyakit ati jani pawales. Iki yang pawales. Adiang paran, sida tan sida, arep tan arep. Singgih Ratu, yen sampun manah titiang subakti sareng angan Palungguh titiang wantah sairing nyinayang baktin titiang. Iya, ngomong kada pepareng juga, Bibi. Ayo, Ratu, paling Ratu, sakit mohon. Resi tiang, baktin titiang sareng kekalih dumadak labda karya. Ayo, sumanang nia, sida labda karya dalam pati. Suksema, Ratu. Wagi. Ibunda luung. Singgih, singgih, Ratu. Titiang ngiring. Apa sira? Rai, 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 rai. Sungsung. Barang-barang. Iko. Saja, langsung jadi jalan sendiri. Kami wilayah nang, paling ngalang, lancar.